удостоверение. Посвящение удостоверение партизана Беларуси. Константин Засулов. Сырты жасыл, гербы бар, қызыл сызық полоскасы бар. Шынде БССР удостоверение номер 25-61-99. 25-61-99. Саттерб Абдрахман действительно участвовал в партизанском движении Белоруссии в период Великой Отечественной войны с ноября 43 года по июль 44 года в качестве рядового бригады Константина Заслонова. КС Заслонова. Константин Заслонова. Угу. Председатель исполкома Чаш... Шестинский. Шатинский. Документы кирпан. Бувал денег и сол я, 20 не жрал. Малорумка не была, лечеровку выпувал. Страдания мыло скажет, а на сердце камень лежит. Страдания, страдания, не забуду страдания. Латва, Литва, Эстония, Финляндия. Польша бәрін алдық. Ұрыс басталмай тұрып алдық. Ұрыс басталмай тұрып. Yeah. Соларды алдық. Соларды қаратып алдық. Жаңағы Польшаны, Финляндияны, Латва, Литва, Эстонияны бәрін біз қаратып алдық. Бая қылышты қайрап барып атпанан ағат бәрі. Қылышты сарқылдап, мына орда, мынандай төрт негелетін лампас, аяқты шпор. Сәт тегізіп атты, тегізіп қойсаң аспанға қарғиды ағат. Он барып, қылышты қайрап Польшаны, анау Латва, Литваны қаратып алдық. Сөйтіп енді қайтып неғып келетінде ұрыс басталды. Қандай-қандай қалаларында есіңізде бар ма сіз? Есіме шығып кетті оны. Главный қалаларын сол бәрі бар ғой енді ол. Майда қалаларда, үлкен қалаларда. Қандай бригада, қандай жаңағы бастықтарыңыздың болған? Қандай бастық бізде? Жуков болған, командушы. Баркасовский, Жуков. Баркасовский болшаның несі қой өзі, болша болақ қой өзі. Сол енді барғанан қайыр жіберіп, оны кейін өзі қайтадан команды бітетті қой. Баркасовский, Жуков, біздің средний фронтта командушы болған солар. Оны мұны как раз воевай тетті қой ұрыс басталғаны кейін. Соны мен бір жарым айдан кейін Могилев деген қалада ұраны болып қалдым. Қалай болды соны айтып беріңізші жақсылық. Араны болып қалды Могилев қаласында. Бұл қай жылы? Сол ұрыс басталған бір жарым айдан кейін. 41 жылы ма? 41 жылы ұрыс басталған бір жарым айдан кейін араны болды Могилев деген қалада. Сонан Гродно, Чучин, Осипович деген қалаларда бәрінде болдым мен. Битвіске де. Соның бәрі қартада бар сол қалалардың. Сен орда Ұрани болғаныңызды жақсылап айтып беріңіз. Ұрани болған Могилевте болдым. Қалай болдыңыз? Хан не қалай болды? Азан да сәске бәскеде жаңағы ұрыс басталып кетті. Қаланың бер жағында да капл кров ашышайт Могилев деді. Істелінен бір қаз келді. Соны көріп бәріміз прям нападан ет. Менде ұрышной пулемет Дікторов. Мен пулеметші едім. Олам жаңағы айдаған парманан еңбектеп келатсам затворға топырақ кіріп артында командир келатыр политрук менен команда давай истрелай ставка бір ақ атылды қайтып истрелай уже заелся еңбектеп бір қарасам ояқ қияғымда ішкім қалмапты. Соның қарғып тұрып, бір парға кездесіп қалдым, айдап тастаған парға. Соның тұрып, жүгіріп баратқанда, мұлияма көп бір ми жарылды. Қолымдағы пулеметті кетті, ұшып. Соның бір талдың ішіне барып, майда талдың ішіне бір шұқыр бар екен, шұқырға құладым.
Үстінен кеп қызы бір талай балалар басып қалды. Ой, оқсы баймай, құға деясу. Мен өзім қарасам, мұна жеңім, немнастырқам талқан шығып бетті. Ой, ұраны бұл. Мұна саңым бәрі, шалбарым қанған. Ой, ұраны бұл. Сол-сол өкер түшті. Қан кетіп бірәді, жән кетіп бірәді. Шөлі алды да кетті. Ой, ол, өлетім бұдым. Тұр, тепкілеп, астынан шығып жаңалардым. Сон бұлай жүгіріп бірәсім, санитарке келеді екен. Давай пірбәш. Несіме қолымның сыртынан, жеңімнің несімені байлай-байлай сат. Айда бар жаңына, барып бір құдыққа барсам, араны болғандар жатырғы сейін. Ой байлап, бәрі. Шөлде өліп бұратым. Ана қауғасы болады. Ағаш, шелектен істеп қойған. Ағаш бұның. Башы бір қызы, бір шелек суы тартып алып қызы, біраз жәнім көріп. Сон ар жағында жаңа ұраны болғандар бар екен. Дивизияның жаңа ұраныларды әкеп, шеқарын ақтарлық баған сейін. Ой байлап, бай байлап жатқан. Сон үшіне барып бір уақытта. Кеш болып, сөйірге тастады бізге. Жаңа снарядты, күртілді. Ал аяқ қолын сауын. Жаңа біздің майор Карпенко деген еді. Біздің дивизияның бастығы. Ал енді. Анау жерде талда жаңа біздің жаңа санитаркілер, доғдырлар привязка жасап атыр. Жаңа қол құрған. Соны жаяу келатырып, бір уақытта бір машина келді. Өңкөй жаңа өлім түкті салып алып, ұранылырды. Соны мені барып бар, барсам бұл сен. Біреуін бұлай тілет, біреуін бұлай тілет. Бір әрел тауып алып, күн батып кетті қараңа. Сон қасымды отырып, ой байлатып кеп, тілет. Сон бір дәу жуалдыз барын кеп, тігеді әкең ауысы. Әр жерден, бір жібек жіптінен өткізіп-өткізіп қой. Менің қолым еді көргім жоқ. Әкең ауысы, мен дой байлатады екен қой енді. Құлжыз, жаттым. Мұнияқтарлығы ит тартып кеткенде енді, бұл әуеттер жал бұрақ тұрған болу керек. Бірде мен әкетті өшірден байлады ма бір бәле қылды. Оның бірде мен не қылды. Сөде, бұй, жоқ сөд. Оның бір әдейел жамыл бап, сөйірді отырдым қысайын. Бір үстелді алдым, сүмір өйіп. Ой, байлады бәдеп, привәске жасап атыр. Жаңа тіліп бәріне. Соның бір уақытта қызайын сөйірге тастады.